Dini YTF by ni nok je kurui eba ni nok chukya ang tongma jaga ono nok phai tini borok chuba phaika nang bahai ma tong tini o jaga oni ni bukha bopti he proud feel khai ani bakha purano sakusongkha ang to macha manaya gorib borok ke ani je takhuk rok tini YTF hete ke jotona no chuakha manang hamjaka ke ang to ekta tabuk to ration card bokore hingkai job card bokore hingkai je mahino ijang tang hai jang chukya bone bagai taba na to phungno khungja jara bok support khai rokha mane ang jotono success ke matong khaple tong thongjaka ke aro bisingo aro basang gobo je chukya rong chung jotono maswale ne philot ta hike ngani no mo agini simida nang oma ke kusung kusung tongai phemani je ni nok kurui nokong tin kurui ama ke tongai phemani nogo je tini norno nono tini YTF ni je 48 Koramsora constituency ni YTF ni adong nono chuba maklaika abahino phle sar tini o jaga nono ni YTF ni tedung ba tini aro nokong khungsa o chuba chongman kha takhuk no noro chuba surukha tini norok bahai ma tong kha je ama proud feel khai je tini bubagrani tidung no tini ama ke chuba kha Belken hambai chini tini chungi ro thaisok baijak 48 Koramsora tai Dhalai district ni YTF rok oboni bagai chung belekino tongthogo tani ke chung thangnai hai sal rogo chini Tripura sarni bisingo imahai hamjaklaimung chubalaimung chung nugya kabangma chini borok dirgo bosor chung chukya chaya nok kurui huk kurui lama kurui toi kurui current kurui obhai chung takbo chung bugi tongo kintu bigoto bosorogo imahai ke chini bai chung jati bai jati ba Tripura sabai Tripura chubalaimung chung nugya kintu chini bubagrani bisingtoi eba bubagrani hamjakmungni bisingni chung tang nukha joto Tripura sarno tabok hoito korei to tipung chukya to tipung chung jotoro kaisa kaisa chung chubalainani chung chaitok lai tongo abi chubalaibo tongo on bang specially bubagran belekhe hamo hambai margo tanke obhai je lama obhai je hamjaklaimung chung no phurungmani bagai ke on bagai tini chung iro chini takhuk bungtangkamu Ranjit Tripura bini nok korei tin nukhung korei nok baijakini chung khanaka ge khanamani bisingni chung tini phaika kaun bagang belekna hamai margo chini Tripura Employee Federation Dhalai district ni adongrok nobo tai 48 Koramsora ni je TEF rok no belekna hamai margo bogbo chung jotesto chubakha i nok tin rok paithani manikhni paithani ge ara hamai margo chini chairman chini Deo RF BC chairman ge je bangni ni YTF ni primary committee rongbo bogbo chung no afagroi chubo khumani bo kami ko imongkha company para Deo RF BC 48 Koramsora ni BC